Приветтерин, бүгүн мин эһиэхэ кэпсиэм этэ тоҕо кэнники бириэмэҕэ наһаа элбэх киһи аат уларытыан баҕарданый? Тоҕо диэтэххэ, урукку бириэмэҕэ эбээлэр, эһээлэр ааттарын биэрэбит да, оннук гынан киһи олоҕугар вот бэйэтигэр бассыбат аат буолан, бу олоххо араас элбэх кыһалҕалары, мэһэйдэри көрсүөн сөп эбит. Кимнээх ордук уларыттары, уларыталларый уонна ханнык ааттары? Үксүн миэхэ Евдокиялар, Рыяналар, Аленалар, Марфа, прощай сигналлар. Эр дьонтон Василий, хаста Василий обращайся гынаһаччыбыта. Тоҕо дьон аат уларытыан баҕаралларый? Тоҕо диэтэххэ ол же кырдьаҕас эбээлэрбит, эһээлэрбит дьылҕаларын батыһабыт да бэйэбитин ситэри вот арыйбакка сылдьабыт. Мин эмиэ холобура бэйэм кырдьаҕас эдьиийим аатын биэрбиттэр эбит. Кини олоҕор табыллыбатах, ол иһин кини олоҕун эмиэ хатылыы сылдьар курдук этим. Оннук баар биһиэхэ особенно сахаларга ааккытын сөбүлээбэт буоллаххытына, доруобуйаҕыт өссө мөлтөөбүт хаччыгыт өттүгэр табыллыбат буоллаҕына, эбэһээт ыйыталаһын. Бу аатым миэхэ ситиһиини аҕалар дуо, тардар дуо, харчыны биэрэр дуо диэн. Ол кэнниттэн биирдэ көрүөхпүт. Уларытарга табыгастаах туһуох дуу, биһи бу ааты уларытаммыт, олохпутун тупсарыахпытын сөп туһуох дуу диэн быһаарыахпыт. Сөп? Онон маҥнайгы босхо консультацияҕа кэлин, санааҕытын күүһүрдэн биэрин. Чахчы бу аат уларыттахпына олоҕум уларыйыа, тупсуо, барыта санаам барыта сааһыланыа, баҕа санааларым туолуохтара диэн эрэллээх буоларгытыгар көмөлөһүө. Онон суруйун, биллин.